Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zedún Rohingya añárar baf-báiyain ókkol asó, dustó dor ókkol asó, acá gorír onora title dekíyore buzí faijjó de Rohingyar zubanor Kuranor torjoma solibó channel ibár mazé. Te onora Kuran cíkibálla saádde hítara, ar zetará Kuranore, inki hoóde Kuranore buzíbálla saádde hítara, Kuranor channel ibáre subscribe goró, Rohingya zubanor mazé faiba onora, ar zeddúr fare dur like goró. Acá gorír onora buzí faijjó buli. Assalamu alaikum warahmatullah. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. صدق الله العظيم. Yar age añára ze ayattín fori aiccí, inor torof arekbar nozor di sai. Yar agor ayator mazé añára fori aiccí de Allah taalaye mumin ókkolore bocharot dedde endilla jonnotor, ze jonnotor nise neher ókkol solasol gore. Zettót mazé ítarare rizik diya za, tóile ítara hoóde, endilla rizik ín to añárare yar age diye, kiyólla duniyar ínor loire ek dhoilla óibo dibo. Ar ítarare pakiza maiyafuain ókkol, yáni húr ókkol dibo. Ére hámica ítara tákibo, yáni jonnotot mazé. Ar Allah taalaye mesal pec gorare ki no gore, no corma, cóñço cóñço mesal ókkol Allah taalaye pec gore. Ar e mesal ókkol ín Allar torfóttun de ennan mumin ókkole zane, kafer ókkole rod gore. Zeén niki e mesalor duara kafer becabeci maincóre Allah taalaye gumra gore, ar becabeci maincóre hedayot de. Gumra sirif fasek ókkolore gore de. Yar bade o manúic ókkol zetará niki Allah taalar muahadare báñgi fela, muahada gorónor bade ar Allah taalaye ze cisore milaibar hókum de, ínore tuçi fela, ar zominot mazé fasad gore, ítara óiye de borbad óiya. Tuáñra keéngorí óre Allar loi naformani gorór, ze hálotor mazé tuáñra murda accíla, tuáñrare Allah taalaye zinda goijjé, yar bade ar motto mari félaibo, yar bade abar zinda goríbo, yar bade zaiyóre tuáñra bekkúnottún Allar dorbaror mazé házir ówa foribó. Yar bade aijjar ayat. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Ó Allah, ze Allaye niki zominot mazé zedún cis asé, iín bekkún tuáñrálla bóliyoré foida goijjé. ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات. Yar bade asmanor torof mutawajju óiye, ar háttán asman borabocca gorí banaiyé. وهو بكل شيء عليم. Ar Allah hár cízoré zane. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Ar zettót mazé néki tuáñr Robe fíricta ókkolóre hoiyé, becók aññí zomínot mazé kólifa banoiyyá. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Tóile fíricta ókkolé hoiyé dé, eén uggúa maincóre kiyólla foida gorór, ze manúiccúaye zomínot mazé fosad goríbou ar lou báibou. ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Ar añára tuáñr tasbíh, hamdá sána, pakizagi boyan gorí. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Tóile Allah Rabbul Izzote formadde, becók aññí ziyán zani, tuáñra yían nozano. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Ar Allaye Adam aláihissalátu wassalámoré tamám nam ókkol cíkai di félaiyé. Yárbaade fíricta ókkolór muúntun pec goijjé. Tóile Allaye hoódde, ó fíricta ókkol, tuáñra zodi hásá hoódde óito gilé, tuáñra iínor nam mín ekká hoóse, tuáñra zodi hásá hoódde óile. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Tóile fíricta ókkolé hoiyé, ó Allah, tuñí pak. Añárattún oddúr elóm nái, mogor zeddúr tuñí diyó. Becók tuñí óiyo de furafuri elóm ar hékmot wala. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم. Allah taalaye Adamoré formaiyé, e Adam, tuñí cisbisor nam mín ítararé hoói do. Zettót mazé Adam aláihissalátu wassaláme ítararé cisbisor nam mín hoói diyé. قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. Tóile Allah taalaye formaiyé fíricta ókkolóre, aññí tuáñráre nóhoi né ki asman edde zomínor gaibor elóm siríf aññí zani de, yáni becók asman edde zomínor gaib aññí zani de, e hotá aññí tuáñráre nóhoi né ki? وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Ar aññí ó cis zani ziín tuáñra zahér goró, ar ó cisó aññí zani ziín tuáñra cupaita. صدق الله العظيم. Allah taala hásá hotá hoiyé. Amin. Onorá zeddúr faro héddur Rohingya Islamic Relay channel ibáre subscribe goró, like goró, share goró, táke Kuranor maholor mazé beggúlun aiyóre zomit fare fán, cíki fare fán, amol gorit fare fán.